bawb, dych chi'n iawn? O'n i'n meddwl bod chi'n gallu gweld chi'n gwenu fel gatiau. Ie wir fi, Osian, sydd yma yn llyfrgell ganolog Merthyr Tydfil ar gyfer amser stori arbennig iawn. Allwch chi ddyfalu pam bod yn arbennig? Neu rhoi cliw i chi. Mae wbeth i wneud hefo hwn tu ôl i fi. Ie, dyna chi. Mae hi'n Calan Gaeaf. Mae'n adeg Calan Gaeaf. Ac felly, mae'n adeg perffaith am straeon, am anghenfilod, neu fampirod, neu ellyllod goblins bach sy'n mynd. Neu, mae yna stori arall ar eich cyfer chi. Dwi wedi gallu ffindio yma yn y llyfrgell. Ydych chi eisiau stori? Ydych? Reit, wel, felly fynd syth ati ten di. Ond dyma ni stori Ynyr yr Ysbryd. Gan Rhian Cadwaladr a Leri Tecwyn. Ond dwi'n gobeithio bod chi'n gallu clywed fi, achos wrth gwrs, da ni yn y llyfrgell. Felly mae yna lot o bobl yn chwilio am ei llyfrau fanna. Ond, os da chi'n gwrando'n astyd, efo clistiau gwrando, dwi'n siŵr byddwch chi'n gallu clywed. A, gobeithio, mwynhau. Felly dyma ni stori Ynyr yr Ysbryd. Ysbryd ydy Ynyr. A dyma fo yn fan hyn. Helo Ynyr. Mae o'n dod o deulu ysbrydion enwog. Y ladi wen oedd hi hen. Nai. A'r lleian ddu, fan hyn, oedd ei hen ffodryb. Waw, lleian ddu, antifo. O, da chi ddim yn abod y lleian ddu? Wel, gofynnwch i mam a dad, mae hi yn enwog iawn. Dwi wedi cwrdd â hi unwaith. Dynes hyfryd chwarae teg iddi. Mae teulu Ynyr wedi bod yn dychryn pobl ac anifeiliaid ers canrifoedd. Wedi ei gyrru yn sgrychian o gestyll, i guddio mewn cypyrddau ac i grynu dan gwrlyd yn ei gwlau. Dychmygwch yna gallu dychryn brenhinoedd hyd yn oed. Waw! Hai bod hwnna'n dipyn o deulu i chi. Mae Ynyr yn gwybod y bydd disgwyl iddo fo hefyd ddychryn anifeiliaid a phobl rhyw ddydd. Ond mae yna broblem. Dyma ba broblem sa Ynyr yn cael wrth ddychryn. Beth ydych chi'n meddwl? Dwi'n meddwl dwi wedi gallu gweld. Gweld fan hyn. Be mae Ynyr yn gwneud? O, diar. Mae Ynyr yn well am gael ei ddychryn nag ydi o am ddychryn eraill. O, diar, ofn y llygoden. Ofn yr hwfer. A hyd yn oed ofn pysgod. O, diar mi, drian ar Ynyr. Un diwrnod, meddai mam Ynyr. Mae'n amser i ti ddechrau dychryn pobl. Fedra i ddim, atebodd Ynyr mewn braw. Mewn ofn. Pam? Gofynnodd ei fam. Dwi ddim yn gwybod sut, atebodd Ynyr. Paid â phoeni, meddai ei fam. Mi wnaed y helpu di ddysgu. Mi fyddi di'n siŵr o lwyddo. Doedd Ynyr ddim mor siŵr. Dwi'n meddwl bydd Ynyr yn gallu wneud. Beth ydych chi'n meddwl?
Da chi'n meddwl bod Ynyr yn mynd i allu codi braw ar bobl? Ie, dwi'n meddwl fyd. Da iawn chi. Mi gei di ddechrau drwy ddychryn pws y gath, meddai mam. Gwelodd Ynyr y gath fawr ddu yn gorwedd yn yr ardd. Edrychodd yn bryderus ar ei fam. Gwenodd hithau arno. Cer yn dy flaen, meddai wrtho. Dos ati a gweiddi bw! Ymlaen a fo, at y gath. Dyma hi, a dyma fo'n gweiddi. Pawb yn gallu gweiddi bw ar ôl 3. 1, 2, 3. Bw! Ond trodd pws arno gan Osian yn uchel. Chi roed i glywed cath yn Osian? A'n dweud, o diar. Dwi'n meddwl bod Ynyr di licio hynna o gwbl ydi o. O diar. Hedfanodd Ynyr yn ôl at ei fam mewn braw. Paid â chrio, meddai wrtho'n garedig. Dal ati. Edrycha, dyna Mr Jones yn bwydo'r hwyaid wrth y llyn. Awn i'w ddychryn o. Chi'n gweld o fan hyn, Mr Jones? Dyna fo'n cuddio. Edrychodd Ynyr ar y dyn yn sefyll ger y llyn. Ond fedra i ddim, meddai yn ofnus. Wythos di ddim be fedri di wneud heb i ti roed cynnig arni, meddai ei fam. Dyna gwir yndi, dyna chi wbeth gwir i ddeud. Da chi'n yn gwybod os da chi'n gallu wneud rhywbeth neu ddim yn gallu wneud rhywbeth, tan i chi drio fo. Cymerodd Ynyr anadl ddofn. Ac aeth at Mr Jones a gweiddi... Bŵ! Helo, meddai Mr Jones gan droi tuag ato. Alla i'ch helpu chi? Na, mae'n iawn, diolch. Atebodd Ynyr. Ond ydy o'n iawn? Na, mae'n edrych bach yn drist yn dydio. Nes i ddim llwyddo i'w ddychryn o, meddai Ynyr yn drist. Wedi iddo fynd nôl at ei fam. Paid i galoni, dal ati. Mi rwy ti'n gwneud yn dda, meddai. Mae'n haws dychryn bobl yn y nos. Mi ddisgwyliwn iddi noswylio. Ychwanegodd. Dyma'r nos yn dod. Beth sy'n dod allan yn y nos? Ser a'r Lleiad, ie. Gan i weld sut fydd Ynyr yn neud tro yma. Doedd Ynyr ddim yn rhy hoff o'r tywyllwch, ond y noson honno, gan wybod ei fod ei fam ger llaw, sleifiodd Ynyr i mewn i dŷ wmffra a Mari Davies. Roedd wmffra a Mari yn eistedd ar y soffa. Bod y teledu ymlaen, roedd y ddau yn cysgu yn drwm. Swn i'n gallu mynd i gysgu yn drwm. Sorry, gen i stori ddarllen gyda. Cododd Ynyr o'r tu ôl i'r soffa a gweiddi... Ar ôl 3, 1, 2, 3... Bŵ! Deffrodd Mari a rhoi pwniad. Deffrodd Mari a rhoi pwniad i'w gŵr. Neu ddeud o'n iawn tro nesa. Wmffra! Rhaid ti wedi syrthio i gysgu eto! Meddai wrtho. Me roeddet ti'n chwarni dros y tŷ! Hedfanodd Ynyr at ei fam, gan snwffian crio. Dwi'n ddau ddim am ddychryn,
Gwynodd. Fyddai byth yn medru dychryn neb. Dim ond dechrau dysgu wyt ti. Mae'n cymeryd amser i ddysgu gwneud rhywbeth yn iawn. Rwy ti'n gwneud yn wych, meddai ei fam. Ond y gwir amdani oedd nad oedd Ynyr isio dychryn neb. Allai feddwl, dim yn neis i ddychryn bobl ydi o. Nid oedd yn hoffi cael ei ddychryn ei hun, ac felly nid oedd yn hoffi dychryn bobl eraill. Beth oedd o'n mynd i'w wneud? Doedd o ddim am siomi ei fam. Tybed wir, beth sy'n ma'n gallu gwneud? Hedfanodd yn ben isel i lawr y stryd. Ben isel. Beth am ddychryn Ceri fan acw, awgrymodd ei fam, gan bwyntio at ferch oedd yn cerdded o'i blaenau, ei phen i lawr yn edrych ar ei ffôn. Suddodd calon Ynyr. Ond penderfynodd fod yn ddewr a dweud y gwir wrth ei fam. Oes rhaid i mi, mam, gofynnodd. Dydw i ddim yn deall pam bod rhaid dychryn neb. Pam bod Ynyr yn gorfod dychryn pobl? Tybed? Arhosodd ei fam yn stond ac edrych ar Ynyr. Ynyr bach, meddai. Yn wir, mae gen ti lawer i'w ddysgu. Welais ti ddim sut nes ti achub yr aderyn bach yna wrth i ti ddychryn pws y gath? Edrychodd Ynyr yn syn arni. Pa aderyn? Gofynnodd. Yr un roedd pws ar fi'n neidio arno pan weiddes ti arni, atebodd ei fam. Yr aderyn yma? Felly roedd Ynyr wedi helpu gadw'r aderyn yna'n ddiogel? A welais ti ddim yn mwd wrth ochr y llyn? Pa fwd? Gofynnodd Ynyr. Y mwd y byddai Mr Jones wedi llithro arno, tas y ti heb weiddi arno fo, atebodd ei fam. Dyna fo. Fysa Mr Jones di gallu cwmpo fe yn yr llyn? Wel, wir. A welais ti ddim sut oedd wmffra wedi cysgu'n gam ar y soffa? Cysgu'n gam? Gofynnodd Ynyr. Ia? Mi fyddai gric y malau wedi ei boeni drwy'r nos petai ti heb i ddeffro. Sa wedi cael cric yn ei war. Ie? Neb eisiau hynna. Fi. Edrychodd Ynyr ar ei fam mewn syndod. Fi wnaeth hynna i gyd? Gofynnodd. Wel ia, atebodd ei fam. Ac mi rydw i'n medru helpu bobl wrth i dychryn. Wel wyt, os ti'n dewis pryd a lle yn gall. Gwenodd Ynyr fel giat arni. Gwyn fawr. Chi'n gallu gwyn fawr yn dydych chi, fel un. Fe'n gyredu. Wrth droi i edrych lawr y stryd, gwelodd Ynyr fod Ceri ar fi'n cerdded yn syth fewn i goeden. Hedfanodd ati gan weiddi. Bŵ! Neidiodd Ceri mewn braw gan godi ei phen a sylwi ar y goeden. Da iawn ti! Rwy ti wedi deall, meddai mam yn falch. Ac wrth ddal i drio,
mi wnes i lwyddo! Yn do! Meddai Ynyr, yr un mor falch. Do wir! Da iawn ti! Ti'n gweld? Mae gwneud pethau bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. A dwi'n meddwl bod yna un neges ar ôl i ni gan Ynyr. Diolch yn fawr iawn i ti, Ynyr. A dyna ddiwedd ein stori am heddiw. Wnaethoch chi fwynhau? Do? A fi hefyd. A dwi'n meddwl bod gen Ynyr neges bwysig i ni gyd yn fanna fyd, yn does? Weithiau, da ni'n wastad yn berffaith ar rhywbeth bob tro, yn enwedig y tro cyntaf. Ond, mae'n bwysig i gario ymlaen, i dal i drio, ac yna, efallai, byddwch chi'n gallu dysgu rhywbeth newydd, fel mae Ynyr wedi wneud. Ond dyna ni am heddiw ac am ein stori ni. Ac felly, yr unig beth gennym ni ar ôl i ddweud, fel fi a phawb yma yn Lles Merthyr ydy diolch am ddod, diolch am wrando, a gobeithio gewch chi nos Calan Gaeaf arbennig a dychryn. A bod chi'n cael lot o ddada a sweets a losin. Os ydych chi'n cael ysbryd, dewch nhw ata i. Oce?